Bismilláhir Rahmánir Rahím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot sáte rakí buli re. Yar baade yián tóu ekkán video clip 2 minit 57 sekend. Borma zubanor. Eçé zennú hotá hoór, Borma hotá hoór, Mok óile óit fare, Borma óile óit fare, oinno koum óile óit fare. Hálake ite Borma zuban hoór, mottí lagedde ite Mok dóilla mikká lager. Tara ei baf, tara ei buijjó né? Ite de hotá beci hoiyé añí, baicca gorí hákikot tanore onorare buzái dibolla, zara babi no buzó, Allar modolle onorar mottó házir ite mor bein. Mok ók, Borma ók, Kecíng ók, zeibók ók. Yar age hás gorí Arkanor Rohingyar adde Mogor mutallek honódin no fúni hotá yián. Ite hoódde. Te ze hotá hoór, yar age honódino na Mogor torfóttu fúni, na Bormar torfóttu fúni, na oinno koumor torfóttu fúni hotá yián. Buzón né? Tóile ehón ze, te ze hotá hoór, buzá zadde, Arkanor zominor maze zettór maze Rohingya ókkole Mok loi maramari gorér, Mok bagir loi. Ítara buzí faijjé dé, Rohingya inore de asé, añára hók to marum gorí no faijjum, honódino. Rohingyare hámaká hók di za foribó. Kiyólla Rohingya yó Arkanor zominot ítara zane, din, hóru ói gorér, tara zoru ói gorér, kintu zani fúni tara misá hotá hoódde, Rohingya decót no, sugudi goillé dé, baña hoódde inde, ítara zani fúni misá hotá hoódde, buijjó né? Te ítara ehón buzí faijjé añí dekí dé. Arkanor zominor maze duwá koum, uggúa Mok, uggúa Rohingya. Hoto dunúa party politics gorér, tonzim gorér. Tóile átiyar dóri ók, mane siyasot par maze ók. Tóile dunúai to ki tuadde, Arkanor zominor azadi tuadde, cánti tuadde. Tóile party goitté public ókkolore lage. Átiyar dóijje din hoóde thekendra yián emikká rakó. Lekin, mane tonzim goitté hámaká public ókkol lage. Public sára honó tonzim nai, hoóde honó tolaiye nai, honó nainge nai. Tóile public sára zettór maze honó kessú gorí no fare, public ottú yó ehón Arkanor mutallek báfa sinta gorón sa. Mogor mutallek ó, Rohingyar mutallek ó báfa sinta gorón sa. Kiyólla Arkanor zominor maze duwá koum, uggúa Mok, uggúa Rohingya. Buzón né? Tóile dunúai politics gorér, dunúai azadi tuar. Ítarattú party asé, ítarattú party asé. Party public sára honó gorí no fare. Party goródde ítarattú buzá foribó, public ókkolottú yó buzábuzi gorón beci zorurot ehón októr maze. Eçé ekkán hotá hoiyé te, RSO adde RNO-r hotá hoiyé. Te buzá zadde RSO-r zimmadar adde RNO-r zimmadare ítarar loi tura mura hotábattara hoiyé fán lager moto, ítarar hotáttu endilla mikká mikká mane buzá za, alamot ókkol faa zar. Hotá buzón né? Tóile ítara yá hoódde, Kecíngor ekkán mesala diyó. Kecíngor maze hoódde ki Musolman ókkol asé. Ítara de Kecíng loi milaiya. Lekin Arkanor maze Mok uggúa koum, Rohingya uggúa koum. Alek dormo, alek koum. Hotá buzón né? Tóile, Mok adde Rohingya ye yar age zin beci lamba thaim óite hoóde fásat ókkol ói aiccí. Hotá hoçé cúru goijjé óite. Beci lamba thaim óite Arkanor zominor maze Moge adde Rohingya ye Musolmane fásat ókkol gorí aiyé dé. Fásat iín hoóde hone gorí diyé dé, bohu asúya. Tar mane Bormar uore tuli diba lagi, hókumot Bormar uore tuli diba lagi. Bohu asúya ye hoóde duwá koumor dormiyanor maze fásat bazai di, zat dormo forok gorí, dormo forok, zat forok, hásot golai diyóre fásat iín gorá baiyé dé, en hoitó saá dé ite. Buzón né? Tóile ki hoóde añára endilla Rohingya loi adde Mok loi Arkanor zominor maze maramari di di tákkim dé né? Añára endilla lorai gorí gorí tákkim dé né? Ehón to honó Borma nai. Añára ki ehón maramari gorí tákkim dé né? Ítarar sual óilde. Age beci lamba tarik óite maramari gorí aiccé dé iín bohu asúya gorí di dé. Tar mane Borma hókumote duwá koumor dormiyanor maze fásat bazai di iín gorá baiyé dé. Tara tara mil milan no táfan. Ítarar hotá óilde. Tóile ehón ki añára e mozin ki añára ode ode hoijja di di maramari di di táiyum dé naki añára cántit óiyum dé? Iín añárattú báfa sinta gorón sa. En hoitó saá dé, hotá buzón né? Rohingya ókkol, yar age Moge yó, Bormaye yó, honókiya, honóggua Buddhist ókkole endilla hotá añí hoiyé dé no fúni. Aijja Arkanor zominor maze zettór maze Rohingya ókkole Allahu Akbar hoi laimmé, military de nai, hókumot de nai. Mok bagi loi zettór maze fight ókkol gorá dóijje, ítarattú ezaz óiye etodin man. Eto bosór baade ítarattú ezaz óiye. Ó ma Rohingya inore de añára hókottu marum gorí no faijjum, e dec itta no hoi no maniye no faijjum. Tarik mozin, buzón né? Te ítalla hoóide mor báiyain, ehón Moge yó, Bormaye yó, Mog ók, Borma ók, Arkanor zominor maze Ruáinggare hámaká tará zendilla hókdar, en hoói endilla hókdar, hámaká hók Ruáinggare diya foribó, tará ehón buzí faijjé. Ruáingga to accíl de, hárailé de, hók yiáno tará zane. Duniyait to zane, buijjó né? Kintu añára Ruáingga ókkole hóçuwai goijjé de tará. Hóçuwai goijjé de, buijjó né? Toi añí fura Ruáingga koumore yián hoiyúm de báiyain, zeibó, buijjó né? Añára Ruáingga koume Arkanor zominor maze cánti faidde, añára hono decóre alek goríbolla saidde no. Jenosaid goijjé, yián alek ekkán mosola. Yiánor keis soler, añára ekká no zaittar. Yiánor keis duniyar lomo ziniya zendilla goré, yián goríbo tará. Ehón háliyan Arkanor zominor hálot. Arkanor maze ehón Mogor kobza. Mogottú buzá foribó, duní torfóttu buzá buzí ówa foribó. Añára Mog sára tái no faijjum, Mogor Ruáingga sára tái no faribó Arkanot. Buijjó né? Bana gaa gaa zodi Arkanor Ruáingga kobza goille, Moge to maramari gorát táibo. Ítar hotá mozin. Tóile bana Moge kobza goille Ruáingga to maramari gorát táibo. Kiyólla Ruáingga hé decór hókdar de tálla. Tóile añára nile duwá koum maramari di fosad gorí táikkiyum de né Arkanor zominot? Náki añára afosor maze buzábuzi goijjum de? Ítar hotá hoilde, hotá buijjó né báiyain? Beci cúndoijja hotá, añáttu cúndoijja hotá dil lager. Kiyólla Arkanor maze añctho nosoli koum asé. Buijjó né? Ruáingga bade ar háñtto koum asé. Moge faileyó oinno kinore hono e decóttu hók to marum gorí no faribó. Ruáingga faileyó oinno koum hínore hók to marum gorí no faribó. Buijjó né? Kiyólla yián ekkán duniyar law. Bana musolman táibe tuáñra e decóttu zogói hoi no faribá. Kiyólla yián dec yiánor maze añctho koum, ete ani thaim failum yó. Moge de añára loi hóçuwai zoçuwai goijjé de. Killing kecce goijjé de, buijjó né? Dekí de ehón tará buzí faijjé uwá. Hotá ziyán añára Ruáinggattu hoó buijjó, yián tará hoór yá. Ere duwá tonzimor nam loiyé, RSO adde RNO. Buijjó né? Tokriban RSO adde RNOr murubbi ókkole ítarar loi hotábattara hoiyé fán hén mikká lager. Mottú endilla, ítar hotáttu endilla mikká bac uçér. Endilla mani alamot ókkol faa zar, añí hoóidde uwá. Almuhim, zan óibok, zendilla óibok, añárattu cánti lagedde, añárattu Arkanor azadi lagedde, Ruáinggattú. Moge ók, Bormaye ók, Ruáingga koumore zendilla age accíl, añára uggúa Ruáingga thaim de lumiyo, thane thaim de lumiyo hoi, oinno oinno koumor dóilla uggúa nosoli koum, añára zominor hókdar, añára nengen daiye no, añára nengen daiye no, añára báttu goillí diye no, uggúa Arkanor zominottú uggúa fok óiye de uggúa añára Ruáingga thaim de lumiyo, oinno oinno koumor dóilla añára thaim de lumiyo, añárattu e decór yiánor hók asé. Yián zodi hásil óile añárattu ar ki lager? Ruáinggattu ki lager? Buzón né? Ehón dekí de, iya agor ín no fiça, iya zibá fiça foijjé Mogor uore. Ibá loiyóre ítara buzí faijjé. Buzón né? Muúmikká zodi Ruáingga koum ínore zodi ítara hókottu mahárum goríbo, erada age zeén tará plan program banail, hé mozin zodi tará ham gorí zadde, Ruáinggar uore zodi tará ficar ókkol dedde óile, Ruáinggar fise ki ki asé ítara dekér yá. Añí dehá dibolla no sair. Onoráttu icára loi buzón sa. Ruáinggar hátiyar dóijje de tonzim ókkolor fise, ítara buzíl de, Ruáinggar fise kiyé nai, in hókum aile daibo, in thaijjil. Kiyólla Bangladecor hókumot tarár átor maze aci lagibo, buijjó né? Te ehón deké de Ruáinggare, Ruáinggar hátiyar dóijje de tonzimor fise, Ruáinggar tonzim ibá asé, komzur no. Ibár fise beci, beci lamba hát asé. Ibár fise beci lamba hát asé, yián buzí faijjé. Hotá buzón né? Moge. Ar Ruáingga sára, Moge Mogor dec banaite saile uddá Ruáingga sára honodin banai no faribó. Ín bekkín tará buzí sintíyore hotá yá ín cúru goijjé fán lager mottí, buijjó né báiyain? Tá age zaiyóre, yá eddúr hor age zaiyóre, Ruáingga dec, Ruáingga añárar báiyain hoibó ítara. Añáttu en mikká lager. Ruáingga dec, Ruáinggare añárar dóilla adó de, fully full hók diyóre, añára Arkanor zominor maze bosobas goittó sai añára. En tará zubanottú hoibó fán lager báiyain, buijjó né? Allah, incállah, biiznillah, Allah añára Ruáingga ókkolore azadire Allah añára dilok, añárar moksodore Allah fura gorok, Arkanor zominor maze abar din Islamor tuthong goríbolla Allah añára nosib gorok, mor báiyain, añára kucícor maze táikkiyum, incállah, biiznillah, Allah añárar kucícore kamiyab goríbo. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.